So sit comfortably with your eyes closed, hands in chin mudra. Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om. Ganana Tva Ganapati Gum Havamahe Kavim Kavinamupamashravastamam ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पत आनशृण्वन्नोतिभिः सीदसादनम् महागणपतये नमः। प्रणो देवी सरस्वती वाजेभिर्वाजिनीवती धीनामवित्र्यवतु आनो दिवो बृहतः पर्वतादा सरस्वती यजता गन्तु यज्ञम् हवन् देवी जुजुषाणा घृताचीषग्मान्नो वाचमुशती शृणोतु वाग्देव्यै नमः। ॐ सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। Gently brush your palms on each other. Place them on your eyes. Give gentle massage all over your face, and with few blinks, slowly open your eyes. So now repeat after me twice. The verse number 21. Sarvarunanavadyangi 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 Sarvabharanabhushita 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 Sarvarunanavadyangi Sarvabharanabhushita Sarvarunanavadyangi Sarvabharanabhushita. Next line. Shivakameshwarankastha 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 Shiva Swadhinavallabha Shiva Swadhinavallabha Shiva Swadhinavallabha Shivakameshwarankastha Shiva Swadhinavallabha Shivakameshwarankastha Shiva Swadhinavallabha. Entire verse. Sarvarunanavadyangi Sarvabharanabhushita
शिवकामेश्वराङ्कस्था शिवा स्वाधीनवल्लभा. Next verse. सुमेरु मध्यशृङ्गस्था सुमेरु मध्यशृङ्गस्था सुमेरु मध्यशृङ्गस्था श्रीमन्नगरनायिका श्रीमन्नगरनायिका श्रीमन्नगरनायिका. Mom, already got mute. Manju, can you please mute your call? सुमेरु मध्यशृङ्गस्था श्रीमन्नगरनायिका सुमेरु मध्यशृङ्गस्था श्रीमन्नगरनायिका चिन्तामणि गृहान्तस्था चिन्तामणि गृहान्तस्था चिन्तामणि गृहान्तस्था पञ्चब्रह्मासनस्थिता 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 चिन्तामणि गृहान्तस्था पञ्चब्रह्मासनस्थिता चिन्तामणि गृहान्तस्था पञ्चब्रह्मासनस्थिता. The entire verse. सुमेरु मध्यशृङ्गस्था श्रीमन्नगरनायिका चिन्तामणि गृहान्तस्था पञ्चब्रह्मासनस्थिता. Next verse. महापद्माटवी संस्था महापद्माटवी संस्था महापद्माटवी संस्था कदम्बवनवासिनी कदम्बवनवासिनी कदम्बवनवासिनी. When there is a anuswara, samstha, the anuswara is getting followed by sa sound. So anuswara sound remains as a ma, natural sound of anuswara. Mahapadmatavi samstha kadambavanavasini. Mahapadmatavi samstha kadambavanavasini. सुधा सागर मध्यस्था सुधा सागर मध्यस्था सुधा सागर मध्यस्था कामाक्षी कामदायिनी कामाक्षी कामदायिनी कामाक्षी कामदायिनी. सुधा सागर मध्यस्था कामाक्षी कामदायिनी सुधा सागर मध्यस्था कामाक्षी कामदायिनी. Entire verse. महापद्माटवी संस्था कदम्बवनवासिनी सुधा सागर मध्यस्था कामाक्षी कामदायिनी. Next verse. देवर्षि गण संघात. Now here the anuswara is getting followed by gh syllable. K, kh, g, gh, ng. This is the ka varga syllables where the last sound of ka varga is ng, the nasalized ng sound.
So it won't be samghata, but sanghata, the nasalized sound of Anuswara. Sanghata. देवर्षिगण संघात देवर्षिगण संघात स्तू स्तूयमानात्मवैभवा. Now it is the dirgha sound with conjunct. Sa and ta joined together with dirgha sound. Stuya. So put double unit of time to pronounce that syllable. स्तूयमानात्मवैभवा. स्तूयमानात्मवैभवा. And the syllables like gh, bh, these are the mahaprana sounds. So you need to feel the force as you pronounce these syllables. Here, when you see the S sound with dot underneath, so that is a retroflex sound. Sa, like Suya, it is a sa sound. Then in Shiva, it is a sh sound and sh sound. So we need to articulate these three sounds separately. Sa, sh, sh. When we learn about, like in my Vedic chanting course, I teach about the phonetics, the science of phonetics. What area or which part of the tongue touches the various regions of the mouth cavity. So sa, sh and sh. If you close your eyes and observe carefully, different parts of the tongue touches different parts of the mouth cavity and the effect will be different. So we need to very careful about the pronunciation of each syllable. And that comes under the Vedanga, the Shiksha, the science of phonetics. There are Shadangas, 6 Angas of Vedas. So the first one is the Shiksha. Shiksha talks about or teaches or gives the very in-depth details about the phonetics. So whenever you see the dot underneath S, it is a retroflex. The tongue gets curled a bit when you say sh. It is not sh from Shiva, but it is sh. Devarshi, and that is a raswa sound. So just 1 unit of time you will give for pronouncing that particular sound. देवर्षिगण संघात स्तूयमानात्मवैभवा. देवर्षिगण संघात स्तूयमानात्मवैभवा. Next line. Bhandasuravadhodyukta. Again, bh is a mahaprana sound. Bhanda. Bhandasuravadhodyukta. Dha is also mahaprana. Bhandasuravadhodyukta. Shakti Sena Samanvita. Shakti Sena Samanvita. Shakti Sena Samanvita. Bhandasuravadhodyukta. Shakti Sena Samanvita. Bhandasuravadhodyukta. Shakti Sena Samanvita. The entire verse. Devarshi Gana Sanghata Stuyamanatmavaibhava Bhandasuravadhodyukta Shakti Seda Samanvita. Next verse. Sampatkari Samarudha. Dha is also Mahaprana.
Sampatkari, Ru, they are Dirgha sounds. So give double units of time. Sampatkari Samarudha. Sampatkari Samarudha. Sindhuravraj Sevita. Sindhuravraj Sevita. Vr being the Sanyuktakshara, means the V and R coming together. After Sindhura, a bit of pressing or holding effect will come in your chanting when you say Vr. Sindhuravraj Sevita. Sindhuravraj Sevita. Sampatkari Samarudha. Sindhuravraj Sevita. Sampatkari Samarudha. Sindhuravraj Sevita. Next line. Ashwarudhadhishthitashva. Bit of complex words. Ashwa Rudha. Ru is a Dirgha Swara. Dhishthi. Again, th is a Mahaprana sound joined with retroflex sh. Dhishthi. Ta shva. So lot of Sanyuktaksharas coming here. Ashwa, Rudha, Dhishthi, Tashva. Ashwa. Then when you say Ashwa, Shwa, again there is a holding effect. Ashwa, Rudha, Dhishthi, Tashva. Ashwarudha Dhishthitashva. Ashwarudha Dhishthitashva. Koti Koti Bhiravrata. Now there is a difference between Vraja and Vrita. These are two different ways of conjunct swaras. Again, Koti Koti, they are Hraswa, so take them quickly. Even Bhira, take them quickly. Koti Koti Bhira Vrata. Now Vrata, there will be a holding effect. Koti Koti Bhira Vrata. Koti Koti Bhira Vrata. Ashwarudhadhishthitashva. Koti Koti Bhiravrata. Ashwarudhadhishthitashva. Koti Koti Bhiravrata. Entire verse. Sampatkari Samarudha. Sindhuravraj Sevita. Ashwarudhadhishthitashva. Koti Koti Bhiravrata. Next verse. Chakra Rajaratharudha. Again, Chakra, holding effect. Chakra Rajaratharudha. Chakra Rajaratharudha. Sarva Yudha Parishkruta. Sarva Yudha Parishkruta. Sarva Yudha Parishkruta. Chakra Rajaratharudha. Sarva Yudha Parishkruta. The retroflex sh is expected here. Chakra Rajaratharudha. Sarva Yudha Parishkruta. The dha and dha both are Mahaprana sounds. Geya Chakra Ratharudha. Geya Chakra Ratharudha. Mantrini Parisevita. Ni is a dirgha, while
tri, vi, ri, hraswa swaras. Take them quickly. Geya chakra ratharudha mantrini parisevita mantrini parisevita. Entire verse. चक्रराजरथारूढ सर्वायुधपरिष्कृता गेयचक्ररथारूढ मन्त्रिणी परिसेविता. Next. किरिचक्ररथारूढ Kiri, Raswa. Take them quickly. Kiri Chakraratharudha. Kiri Chakraratharudha. Dandanatha Puraskruta. Tha. Tha is also Mahaprana sound. Dandanatha Puraskruta. Kirichakraratharudha Dandanatha Puraskruta. Kirichakraratharudha Dandanatha Puraskruta. Next line. Jwalamalinika Kshipta. Jwalamalinika Kshipta. Jwalamalinika Kshipta. Vandhi Prakaramadhyaga. Vanhi. N and H again Sanyukta Akshara joined together followed by Pra. So after Vanni again pressing sound will come. Vanhi Prakaramadhyaga. Vanhi Prakaramadhyaga. Jwalamalinika Kshipta. Vandhi Prakaramadhyaga. Jwalamalinika Kshipta. Vanhi Prakaramadhyaga. The entire verse. Kirichakraratharudha Dandanatha Puraskruta. Jwalamalinika Kshipta. Vanhi Prakaramadhyaga. Next verse. Bhandasainyavadhodyukta. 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 Shakti Vikramaharshita. Shakti Vikramaharshita. Shakti Vikramaharshita. Bhandasainyavadhodyukta. Shakti Vikramaharshita. Bhandasainyavadhodyukta. Shakti Vikramaharshita. Next line. Nitya Parakramaatopa. Nitya Parakramaatopa. Nirikshana Samutsuka. Niri ri is dirgha while ni is hraswa. Nirikshana Samutsuka. Nitya Parakramaatopa. Nirikshana Samutsuka. Entire verse. Bhandasainyavadhodyukta. Shakti Vikramaharshita. Nitya Parakramaatopa. Nirikshana Samutsuka. Okay. Next verse.
भण्डपुत्रवधोद्युक्त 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 बाला विक्रमनन्दिता बाला विक्रमनन्दिता बाला विक्रमनन्दिता भण्डपुत्रवधोद्युक्त बाला विक्रमनन्दिता मन्त्रिण्यम्बा विरचित मन्त्रिण्यम्बा विरचित मन्त्रिण्यम्बा विरचित विषङ्गवधतोषिता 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 भण्डपुत्रवधोद्युक्त बाला विक्रमनन्दिता मन्त्रिण्यम्बा विरचित विषङ्गवधतोषिता. So these are all retroflex shows. Next verse. Vishukra Pranharana. Now again there are a lot of holding effects. Vishukra. Vishukra Pranharana. So whenever you say kra, pra, there is a holding effect. Vishukra Pranharana. Vishukra Pranharana. Vishukra Pranharana. Varahi Viryanandita. Varahi Viryanandita. Va, Ra, Hi, all are Dirgha Swaras. Give double units of time to articulate these sounds. Varahi, Vi, again Dirgha. Virya, Nandita. Varahi, Virya, Nandita. Vishukra Pranharana. Varahi Viryanandita. Vishukra Pranharana. Varahi Viryanandita. Kameshwara Mukhaloka. Kameshwara Mukhaloka. Kameshwara Mukhaloka. Kalpita Shri Ganeshwara. Kalpita Shri Ganeshwara. Again, whenever you are saying Shri, pressing sound with Dirgha Swara. Kalpita Shri Ganeshwara. The entire verse. Vishukra Pranharana. Varahi Viryanandita. Kameshwara Mukhaloka. Kalpita Shri Ganeshwara. One more time. Vishukra Pranharana. Varahi Viryanandita. Kameshwara Mukhaloka. Kalpita Shri Ganeshwara. So when all the rules of chanting we apply, Rasva, Dirgha, the pressing sounds, the Anuswara, Visarga, the overall effect of chanting will be, the deep impact on our system. Now, verse number 31.
महागणेश निर्भिन्न, महागणेश निर्भिन्न. Now if you see in Sanskrit script, there is a hook above bhi. So there will be the r sound coming, nirbhinna. R sound will come before bhi. महागणेश निर्भिन्न, महागणेश निर्भिन्न, विघ्न यंत्र प्रहर्षिता. Again there is a hook above she, retroflex she. The r sound will come before praharshita. Vighna yantra praharshita. महागणेश निर्भिन्न, विघ्न यंत्र प्रहर्षिता. महागणेश निर्भिन्न, विघ्न यंत्र प्रहर्षिता. So here Ganesh sh is different and praharshita, this sh is different. So we need to articulate both differently. Bhandasurendra nirmukta. Again hook above mu. So the nirmukta, r sound before mukta. Bhandasurendra nirmukta, Bhandasurendra nirmukta, Shastra pratyastra varshini. Lot of hooks here. Varshini, varshini. Shastra pratyastra varshini, Shastra pratyastra varshini. Bhandasurendra nirmukta, Shastra pratyastra varshini. Bhandasurendra nirmukta, Shastra pratyastra varshini. Entire verse. महागणेश निर्भिन्ना, विघ्न यंत्र प्रहर्षिता. Again, महागणेश निर्भिन्ना, विघ्न यंत्र प्रहर्षिता. भंडासुरेंद्र निर्मुक्त, शस्त्र प्रत्यस्त्र वर्षिणी. One last time. महागणेश निर्भिन्न, विघ्न यंत्र प्रहर्षिता. भंडासुरेंद्र निर्मुक्त, शस्त्र प्रत्यस्त्र वर्षिणी. Next verse. करांगुली नखोत्पन्न, करांगुली नखोत्पन्न. ख is a महाप्राण sound. करांगुली नखोत्पन्न, नारायण दशाकृतिः. T is a raswa with a visarga. Kritihi. नारायण दशाकृतिः. करांगुली नखोत्पन्न, नारायण दशाकृतिः. करांगुली नखोत्पन्न, नारायण दशाकृतिः. महापाशुपतास्त्राग्नि, महापाशुपतास्त्राग्नि, महापाशुपतास्त्राग्नि. निर्दग्धासुरसैनिका. R sound will come before the.
निर्दग्धासुरसैनिका निर्दग्धासुरसैनिका महापाशुपतास्त्राग्नि निर्दग्धासुरसैनिका महापाशुपतास्त्राग्नि निर्दग्धासुरसैनिका. Entire verse. करांगुली नखोत्पन्न नारायण दशाकृतिः महापाशुपतास्त्राग्नि निर्दग्धासुरसैनिका. One more time. करांगुली नखोत्पन्न नारायण दशाकृतिः महापाशुपतास्त्राग्नि निर्दग्धासुरसैनिका. Next verse. कामेश्वरास्त्र निर्दग्ध. Again, r sound before dagdha. कामेश्वरास्त्र निर्दग्ध कामेश्वरास्त्र निर्दग्ध सबंधासुरशून्यका. Sura is raswa, shunya is a dirgha. Sabhanda, bha is a mahaprana sound. Sabhandasurashunyaka. Sabhandasurashunyaka. Kameshwarastra nirdagdha. Dha is also mahaprana. कामेश्वरास्त्र निर्दग्ध सबंडासुरशून्यका. कामेश्वरास्त्र निर्दग्ध सबंडासुरशून्यका. ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादि ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादि ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादि देव संस्तुत वैभवा. The m sound of anuswara. देव संस्तुत वैभवा. देव संस्तुत वैभवा. ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादि देव संस्तुत वैभवा. ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादि देव संस्तुत वैभवा. Entire verse. कामेश्वरास्त्र निर्दग्ध सबंडासुरशून्यका. ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादि देव संस्तुत वैभवा. Next verse. हर नेत्राग्नि संदग्ध. न sound of anuswara before the. Sandagdha, not samdagdha. Sandagdha. हर नेत्राग्नि संदग्ध. Dha is a mahaprana here. हर नेत्राग्नि संदग्ध काम संजीवनौषधिः. Sanjeev, so dirgha swara and here raswa swara. Shadhihi, so take it quickly. हर नेत्राग्नि संदग्ध काम संजीवनौषधिः.
हर नेत्राग्निसंदग्ध काम संजीवनौषधिः श्रीमद् वाग भव कूटैक. So here Shrimad, the will come. Shrimad, then Vag Bhava. Shrimad Vag Bhava Kutaika. Ku is a Dirgha Swara. Shri is a Dirgha Swara. Shrimad Vag Bhava Kutaika. श्रीमद्वाग्भवकूटैक स्वरूप रू is again दीर्घ स्वरूप मुख पंकजा स्वरूप मुख पंकजा स्वरूप मुख पंकजा मुख मु is ह्रस्व ख is महाप्राण स्वरूप मुख पंकजा श्रीमद्वाग्भवकूटैक स्वरूप मुख पंकजा श्रीमद्वाग्भवकूटैक स्वरूप मुख पंकजा. Entire verse. हर नेत्राग्निसंदग्ध काम संजीवनौषधिः श्रीमद्वाग्भवकूटैक स्वरूप मुख पंकजा. One more time. हर नेत्राग्निसंदग्ध काम संजीवनौषधिः श्रीमद्वाग्भवकूटैक स्वरूप मुख पंकजा. Next verse. Now here the visarga kantha dhah followed by kati. So visarga is getting followed by kati, k sound. So visarga sound will become k. Kantha dhak kati. Kantha dhak kati. K sound of visarga. And here dha mahaprana sound. Kantha dhak kati paryanta. Kantha dhakkati paryanta. R sound before ya because there is a hook above ya. Paryanta. Kantha dhakkati paryanta. Kantha dhakkati paryanta. Madhyakutaswarupini. ऊ रू नी दीर्घ स्वरा मध्यकूटस्वरूपिणी because there is a conjunct संयुक्ताक्षर after कूट pressing sound of स्वरूपिणी मध्यकूटस्वरूपिणी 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 कंठाधक्कटिपर्यन्त मध्यकूटस्वरूपिणी कंठाधक्कटिपर्यन्त मध्यकूटस्वरूपिणी. Next line. शक्तिकूटैकतापन्न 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 कट्यधोभागधारिणी
ध भ ध महाप्राण साउंड. कट्यधोभागधारिणी, कट्यधोभागधारिणी, शक्तिकूटैकतापन्न कट्यधोभागधारिणी. Feel the force. शक्तिकूटैकतापन्न कट्यधोभागधारिणी. Entire verse. कण्ठाधक्कटिपर्यन्त मध्यकूटस्वरूपिणी, शक्तिकूटैकतापन्न कट्यधोभागधारिणी. Take a deep breath at the beginning of each sentence. कण्ठाधक्कटिपर्यन्त मध्यकूटस्वरूपिणी, शक्तिकूटैकतापन्न कट्यधोभागधारिणी. Next verse. मूलमन्त्रात्मिका मूल, मूलमन्त्रात्मिका मूल, कूटत्रयकलेबरा. So all mu, mu, ku, they are dirgha swaras. मूलमन्त्रात्मिका मूल, कूटत्रयकलेबरा. Kutatraya. Tra is a pressing sound again, holding effect in your chanting. मूलमन्त्रात्मिका मूल, कूटत्रयकलेबरा. मूलमन्त्रात्मिका मूल, कूटत्रयकलेबरा. कुलामृतैकरसिका, कुलामृतैकरसिका, कुलसङ्केतपालिनी, कुलसङ्केतपालिनी. Sanketa. So it is a ng sound of anuswara. Sanketa. Kulamrutaika, Kulasanketapalini. Entire verse. Moola mantratmika moola, Kutatrayakalebara. Kulatmrutai. Sorry. कुलामृतैकरसिका, कुलसङ्केतपालिनी. So both ku here are raswa. Take them quick. मूलमन्त्रात्मिका मूल, कूटत्रयकलेबरा. कुलामृतैकरसिका, कुलसङ्केतपालिनी. Next verse. Kulangana kulantastha. Again both ku raswa. Kulangana kulantastha, Kaulini kulayogini. So here li, gi, raswa, while both ni, dirgha. Kaulini kulayogini, Kaulini kulayogini. Kulangana kulantastha, Kulangana kulantastha, Kaulini kulayogini, Kaulini kulayogini. Akula samayantastha, Akula samayantastha, Akula samayantastha, Samayachara tatpara, Samayachara tatpara.
अकुला समयांतस्था समयाचार तत्परा. Entire verse. कुलांगना कुलांतस्था कौलिनी कुलयोगिनी अकुला समयांतस्था समयाचार तत्परा. One more time. कुलांगना कुलांतस्था कौलिनी कुलयोगिनी अकुला समयांतस्था समयाचार तत्परा. Next line. मूलाधारैकनिलया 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 ब्रह्मग्रन्थिविभेदिनी ब्रह्मग्रन्थिविभेदिनी. So th and bh Mahaprana sounds. Brahma Granth. Now here Brahma followed by gr sound. So again there is a holding effect. Brahma Granthi Vibhedini. Brahma Granthi Vibhedini. Manipuranta sorry. Manipuranta Pu is a dirgha swara here. Manipuranta Vishnu Granthi Vibhedini. Again, holding effect. And Shnu is Raswa. Vishnu Granthi Vibhedini. Vishnu Granthi Vibhedini. So Mu, Pu, Dirgha Swaras. Mooladharaika Nilaya Brahma Granthi Vibhedini. Mooladharaika Nilaya Brahma Granthi Vibhedini. Manipuranta Rudita Vishnu Granthi Vibhedini. Manipuranta Rudita. Here Ru is Raswa. Vishnu Granthi Vibhedini. Entire verse. Mooladharaika Nilaya Brahma Granthi Vibhedini. Manipuranta Rudita Vishnu Granthi Vibhedini. You can feel the vibrations as we chant these sounds, isn't it? Okay. Next verse. Ajna Chakrantaralastha Ajna Chakrantaralastha. Again, Chakranta. Kra. Sanyuktakshara. Chakranta. Holding effect. Ajna Chakrantaralastha. Ajna. See, like these sounds. Pra, Shra, Tra, Jna. They have a lot of deep impacts when we pronounce these sounds. Ajna, Jna, Dirgha Swaras, 2 units of time. We cannot say Ajna. No. Ajna, Dirgha sound. Ajna Chakrantaralastha. Ajna Chakrantaralastha.
Mahaprana sound. Feel the force in the heart center. Rudra-granthi vibhedini. Rudra-granthi vibhedini. Rudra-granthi vibhedini. So a lot of gr. You can feel the vibrations in your head region. Ru, Raswa, followed by again Sanyuktakshara, so holding effect. Rudra. See, whenever we say Rudra, holding effect. Rudra Granthi Vibhedini. Next line. Sahasrarambujarudha. Ru Dirgha. Bu Raswa. Sahasrarambujarudha. Sudha Sarabhivarshini. Sudha Sarabhivarshini. Subhirshi Raswa Ni Dirgha. Sahasrarambujarudha. So this is Sahasra sound. It is not Sahastra. Sahasra. Sahasrarambujarudha. Sudha Sarabhivarshini. Sudha Sarabhivarshini. So, see, like sa, ha, these are raswa. Like ra, ra, they are dirgha. So, if you pay close attention to each syllable, you will start, appreciating how these, when you apply all the rules of chanting, it becomes the most beautiful process and the sadhana. It helps to uplift our energies. You can feel it right now. You can feel a lot of vibrations in your head area, chest area. Different areas of the body are getting impacted with these sounds. Sound as a tool in our chanting. We use it for our sadhana. So, sa, ha, cha, these are raswa, 1 unit of time. We cannot elongate sa, ha, too long than necessary. Sahasra, Ram, Bhuja, Ru, Dha, they are all dirgha sounds. Now here Bhuja, Bu is a raswa, but it is a sanyuktakshara, so it will take some time to articulate it. So apart from Saha and Bu, Sra, Ra, Ja, Ru, Dha, they are all dirgha swaras. So pay attention to these syllables. Whatever time is needed, we need to give it to these raswa and dirgha swaras. Sahasrarambujarudha. Sudha Sarabhivarshini. The entire verse. Ajna Chakrantaralastha. Rudra Granthi Vibhedini. Sahasrarambujarudha. Sudha Sarabhivarshini. And the last verse of today's session. Now this is Tatillata, not Tadillata. Tatillata. Tatillata Samaruchihi. Now when we are chanting it separately, Ruchihi will come, but Ruchif
because the visarga is followed by sh, the visarga sound will become f. Samaruchif shat chakropari. This is shat chakra. So shat chakropari samsthita. Anuswara sound is m. Tatillata. Now this is double sound of l. Tatillata. Tatillata. Tatillata samaruchi shat chakropari samsthita. So when you take it together, visarga sound will become f. If you're separating it, it will remain h. Tatillata samaruchihi. Ruchi, rasva swaras. Tatillata samaruchihi. Shat chakropari samsthita. Shat chakropari samsthita. Now when you take it together, you can see the f sound of visarga. Tatillata samaruchif shat chakropari samsthita. Tatillata samaruchif shat chakropari samsthita. Now here visarga followed by k. Now you know the visarga sound is k. Mahasaktih kundalini. Mahasaktih kundalini. Mahasaktih kundalini. Bisantantu taniyasi. Bisantantu taniyasi. Bisantantu taniyasi. Mahasaktih kundalini bisantantu taniyasi. Mahasaktih kundalini bisantantu taniyasi. Entire verse. Tatillata samaruchif shat chakropari samsthita. Tatillata samaruchif shat chakropari samsthita. Mahasaktih kundalini bisantantu taniyasi. Mahasaktih kundalini bisantantu taniyasi. Tatillata samaruchih shat chakropari samsthita. Mahasaktih kundalini bisantantu taniyasi. So taniyasi dirgha. Tantu hrasso. Bisantantu taniyasi. Okay, so we'll stop here. You can practice from verse number, like right from the dhyana shloka, the nyasa, then the dhyana shloka up to 40, verse number 40. Try to chant them more often and enjoy the whole process. Okay, so next month, because I am away, we cannot have the session in next month. You are more than welcome to join the Rishikesh retreat, because I am going to Rishikesh next month from 23rd to 30th. You are more than welcome to join the retreat in Rishikesh. If you want to know more details, you can contact me anytime. So we will be having session now in month of April directly. But till that time, please keep practicing Vishnu Sahasranama, Shri Sukta, Bhagavad Gita. We have covered many verses. Then Lalita Sahasranam, of course. Keep practicing, keep your, chanting continuously. Don't stop it. And we will see in April, 13th of April. That is the second Saturday of